Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Йӗркене пӑсмасӑр Димӑпа пӗрле эпир сире кашни ире Чӑваш наци телекуравӗпе пӗрле пуҫлама йыхравлатпӑр. Кашни кун сирӗншӗн тухӑҫлӑ пултӑрччӗ. Паянхи куна та таса шухӑш.